Country people, make una come see matter. Hey, trouble in the enemy's camp. No be small thing o. Make una come see Judy Austin o. Hey, I talk am say God go continue to dey expose this very person. As you talk am say you no go free God pikin, na so God go continue to dey expose you one after the other. My people o, see wetin person dey hear. I come say, eh, only Judy Austin, she go change to cat, e go change to vulture, e go change to python. Only you one. Your mama don do, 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 you don coloquence. Now you don collect am for your mama side. Only you one dey for underground. You collect person pikin, you no gree leave the person alone. You dey drag the person, dey go here and there. You collect the person husband, you collect the person pikin. Hey, now you see, na God dey reveal you so to people wey no even know you before. Na dem come dey hold you. Can you imagine? My people, mad woman, na dem say e come hold Juju Austin. Say the woman come really dey hold am. E come dey tell am, hey, if una hear wetin the mad woman tell am, no be small thing. But before we go continue, I wan welcome my country people. Hello everybody, welcome back to Patience Blog. My ogbonge people, I welcome una. In case you never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, abeg no forget to hit that subscribe button. Make you turn on notification bell so you go dey notified anytime I take drop update like this. Gbagam, na you go first get am. My people, my people, it is not a small something o. Make una come see wetin person dey do person o. It is not a small woto woto. Hey, they say people for that market today, they were all shocked. They come dey say, eh? So this woman, see wetin this woman dey tell you, which means you really know this woman. Hey, my people, una know say mad people well well, they dey see well well. The one wey dey good o, wey be say no be him cause him own predicament, maybe na person na him do am the thing. My people, no be small thing. First of all, una know now, I wan thank my membership. Una do well. I wan thank my subscribers and my viewers. God go bless una. Make una dey share this video because all of us like this, we dey learn like say tomorrow no dey. It's not a small something o. My country people, the thing wey be say the mad woman talk about Judy Austin, na e come fear person o. We all know say there are some mad people wey be say if dem stop you, dem go tell you your life history. Yes o, dem go tell you even things wey be say e wan happen tomorrow. Many of una, una still dey see am, even through drunkard sef, dem still dey do am. But you see mad people, dem still dey do am well well. My people o, na so dem say the mad person come hold Juju Austin say make e stand there. E kpake Juju Austin say, come you wey dey go go dey drag person husband. E say you go to the extent you don dey drag the man, the man no gree accept for you o. E say but your mama and you, una come gather go somewhere. Na that place una for come do wetin una do. Una come take am take tie the man. No be small something o. The mad woman tell am say you go baff, you baff, put am for inside something, take dey cook for this man. You know say I don first tell una this thing say Judy Austin, as they talk am o, they say Judy Austin dey baff. The water na she take dey cook dey give you. Even she too dey eat for inside. They say, according to wetin they say, the mad woman come dey tell Judy Austin. The thing no be lie, because the mad woman no know you before. Na him people come tell am say this mad person no know you before. How come this mad person go just stop you like this? You dey go your own. Say this mad person na a very regular mad person wey dey go away for this very market. Why e come be say na you na e come hold for this market now, come dey ask you question? Make una dey see o, the small market wey Juju Austin dey go now, that other big market wey dem for come give am woto woto, come dey call am Onyoshiamu, Onyoshiamu. That one don finish o. This one na another one now wey be say na in the market woman, market people dey ask Judy Austin now say, why e come be say na you na e come stop? Say the man wey you dey with no be you get am. Say make you go let the man go, make you free that man. Say you and your friend, say una gather send person go underground. E say you and your mama also, e get where una go, go do the something. Una know say Mama Judy Austin first confess am say, according to wetin they say she talk o, she come say the two statues, say she don tie am, throway am for inside river. My people o, now come say, ewe. Hey! Dem say the mad person come dey tell Judy Austin say, you go dey feel say you dey enjoy now. He say your life e remain that small o, until you go untie wetin you don tie. He say that pikin, e go chase you. Now come say, ah, ah, which pikin? Who tell this mad person? Hey, according to wetin dem dey talk, dem say the mad person come dey tell am say that pikin wey you kpai, e no go la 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 leave you until you do the needful. Now say, hey, wetin come be the needful again wey Judy Austin need to do o? He say make Judy Austin go confess. The mad person, they say the way the mad person take hold Judy Austin, they theirself come dey wonder. Say Judy Austin come dey want make e push the mad person, but the mad person get power. I know say mad people dey get the way they take dey get power now. The mad woman come dey drag am say, stand here. Judy Austin come dey try make e bend e face down because una know say as e be say this matter dey everywhere. Judy Austin come dey hide. He say, wetin come be this one? He come dey tell the mad woman, make you leave me. Wetin come be this one? My people. Na so the mad person come dey tell am say, that man wey you tie, the time wey the man eye go take clear, the man go kpai you if care is not taken. The man go kpai you if care is not taken. Go and lose that man. We know wetin you do. He say you join your hand together to go take small pikin wey be say no do you anything. You send am go underground. He say you no go go free o. You fit dey feel say you dey enjoy now. Say you and your mama, una know where una go. Until una go lose wetin una tie. If una no lose am, una allow God lose am by himself. E go too go hot for una. They say, ah, ah. They come dey talk am say this mad person. Normally, this mad woman, e no dey talk like this. The woman no dey go dey hold person. Why e come be say e come hold Judy Austin? My people o, dem say the people for the market, some of them come stand, come tell am say, stand there. Some of them wey dem already know Judy Austin come say, hey, wait, na this woman o. Say Judy Austin come dey try make e hide the face. Judy Austin come dey try make e hide the face. Make them for no know say na she. My people, things dey happen o. Judy Austin come dey try make e hide the face. Make them for no know say na she o. They say the mad person come dey tell am, go lose wetin you don tie. That thing wey you and your mama don go tie, if you no go lose am, your mama go continue to dey kolomental o. Ah, ah, I come dey say, you no know say all these kolomental people, na dem dey first dey tell you say you dey kolo. Anyways, mo go to the gist. Say the woman come tell am say, go untie wetin una tie. If not, your mama no go ever, ever dey sane. Go untie wetin una tie, Judy Austin. Go untie. I come dey say, hey, wait. How can a mad person go just stop person? Although e dey happen, I dey hear am well well say mad people dey see. Me too, I don see some of them wey dey happen. I even bring one case come out the last time here, wey one mad woman come talk am say, see the person wey make am be like that, say the person collect her husband. Una remember that gist now? So right now, when me come dey see say this one dey play for the media side, now say, away, which means Judy Austin dey really go far. My people o, they say the market people come tell am say, go and free wetin you don tie. That woman wey una dey drag, you and that your friend, say una go see am according to wetin this mad person talk say, if una no go lose am, say una go pay, una go kpai. Na e be say, make una go lose am now, make una for no kpai o. My country people, I come say, things dey happen for this life o. Things dey really dey happen for this life. I never see this type of thing before. Imagine, one woman just come from nowhere, collect person husband, come see kpai the woman pikin join, come dey follow the woman dey drag the husband. Now na market people dey even dey tell am say, Madam Sukwanike. Even the mad person sef come dey join the market people say, yes, Sukwanike, you no get shame. My people, the mad person tell am say, you go kpai. If you no confess, you go kpai. If you no go confess, you go kpai. I say, wait, Judy Austin, you see yourself? You dey feel say na me you take am take dey do. They say, with your eyes shall you see, behold the rewards of the wicked. Yes, so they say the wicked runneth when no man pursueth them. They say na so as the mad woman dey tell am, people dey tell am, na so Judy Austin come quickly run, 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 run. They say because e just be like say Judy Austin don already know say this type of thing dey happen to her. Na so she take run, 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 enter inside motor. Oh yeah, Judy Austin don run. Before people say make dem gather am, Judy Austin dey run dey go. As the mad woman dey tell am, e dey tell am, even before Judy Austin run go enter that car, my people, na so the mad woman dey shout, dey tell am say, if you no lose that person, you go kpai. If you no lose am, you go kpai. You too say you dey enjoy. As far say you don quickly go kpai person pikin, you kpai person pikin, you wan dey replace am with your own, you go kpai. I come dey say, hey, dem say na so Judy Austin take run. Before people come say make dem gather, Judy Austin don run enter inside motor. Because you know say e don first experience that first one. That first one wey e experience for market for Enugu side there, e know say that time e car no dey near. So this time around, she go to a nearby place. My people, my people. This one na be the ogbonge update wey I say make I bring come for una. I go talk am again. Dem say, with our eyes shall we see, behold the rewards of the wicked. Na here we go dey. E go happen and we go blog am o. I thank una so much for watching. I'll catch una for my next one. Una bye bye.